Ang Ginoo madaha iyo. Pahagbasa ti Kanghan Santos nga Ebanghelyo sumalakan San Mateo. Nagsiring ni Jesus ha iyang mga tinunan, ayaw kamo paghuna-huna, nga kinanhi ako pagpara han balaod ni Moises, ngan han mga igintuddo han mga manaragna. Waray ako kumanhi, hinpagpara hini, kundi hinpagtuman. Tigam ni niyo ini, samtang aada pa ang langit, ngan antuna, waray bisan usa nga tulbok, ug usa nga bagis, inpaparaon dida han balaod, nga dahan katuman, han nga tanan. Sangdi, an magpasibaya, bisan han giguguti ayi, han mga sugo, ngan magtuddo han iba hindiri pagtuman, giuubosi hiya paghuna-hunaon didto halangit. Kundi an nasugot han balaod, ngan magtuddo han iba hinpagtuman hini, magiging dako hiya didto han ginhadian han langit. Kabugtuan an Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.